udah nggak diangkat? Enggak. Oh, maksudnya yang sudah baca logam, jam segini kan kita nggak lapor gitu. Iya. Bang. Oh, semua ini kena angin, coba hancur banget. Bilangin anggota dan cedera gatuh. Kasih aku itu saja. Ya. Angin badai, anginnya kenceng banget ini, sampai rubuh tenda ini. Ini ya, ini juga ditutupai dulu semua. Ini ya, ini yang ngetes tadi ya? Iya, ini juga angin berat. Angin kencang di daerah Cibodas. Iya. Oh. Ini patah tuh, Bos. Enggak lepas. Patah itu. Patah betul. Patah itu. Waduh, cederanya. Mana? Lihat. Patah itu. Patah. Ini enggak bisa dibuang. Mana ini? Angin kencang, tenda pun rubuh. Apa? HP. Yang di tas tadi ya? HP siapa? HP emang Kencang kali anginnya. Halo bang. Tenda patah. Mas, pegang dulu Mas, biar kita bikin dulu tuh. Bentar Mas, biar diamankan dulu nih. Anginnya kencang kali. Kita copot. Bawa yang di sana. Bang Ucin. Ini orang buahnya di sini, udah ada di sana. Kita copot aja.